Furemu emwe naagiguza ahagati y'emitwaro 12 n'emitwaro 15 kurugiirira ahari ogwo orikwija naagironda yaaba naagura omu bwingi nainga shi yaaba naagura emwe. Hati nk'ogwo omushaija arikuntwara omu bingi nainga abakutwara nkoza abaine amasomero akutwara furemu ezikurenga omuri itaano abo nimbahwera aha sente ezitakwingana n'ogu arikutwara furemu emwe kandi nabo abaita aba abari omu furemu itaano ikumi tebikwingana n'ogu omushaija arikuntwaraho 30 ana. Ogwo ogwo nanka omushaija owandeteire ekiteekateeko eki eky'okuzikora we hati omuntu yaija nayenda fureemu emwe nk'abaitu ba buriijo fureemu nagitwarira aha mitwaro 15. Bwire byona ebwire yoona topu egi n'emitwaro 15 kandi abo abanyenda fureemu itaano, ikumi, ikumi, itaano omwe omwe omwe. Ninkira kubahwera aha mitwaro 13. Kandi naagira ngu furemu ezi zituura munonga na munonga omuntu yaagitwara kandi akagikozesa kurugiirira aha ndagiriro ei arikuba amuhaire. Hati furemu ezi abakukira kugitwara nimbanza nabaha ninkuha nanka eby'okuba neyetengesa. Furemu egi ahabw'okugira ngu eine amasasi omu, waaba nogikozesa every day buri izooba nikyenda nikyenda ogyoweringemu omu masasi gaayo. Furemu egi ori ata garanti wagyenda aha bigyendererwa byangye nimbaasa n'obutakugira ngu nakuha garanti ahabw'okuba nimanya ngu tokwagiita shana wagiima ebi nakugambira wagiima oyiro kwonka wagyendera aha nanka nk'ebiragiro byawe ebi nti gite aha taho giriisi aha taho oyiro tokagiita. Nk'emirimo endiijo, omurimo ogu nagwo naashangamu obuzibu bw'emiringo mingi kandi ebi nibyo arikubuganamu. Obuzibu obuzibu oburi omu ebi ebitukwotsya ebi, obuzibu nangwa obukukira obwingi kare nibukira kuruga nk'amasanyarazi omuntu naabaasa kugira hati nk'ogu arikwenda fureemu nyingi naabaasa kugira bakasitoma baaheza nk'okugura haza akugire ngu omu wiiki egi niinyenda hariho abantu abashashura fureemu zangye bashashura ebyaraani yenda okore fureemu katugyeze 20 hati egi ewiiki amasanyarazi gabe on and off eizooba garugeho enkyakare gasiibeho hati osanga ekintu kyona kandi nooba waaherize kumugambira nti ahabw'okuba we naaba naamanya ngu omu wiiki ibiri, wiiki ibiri nooza kuba waaherize nanka zeeye hati omugire ngu kandi ka nookimanya omu wiiki ibiri ninza kuba naaherize so hati oize aha nyenkyakare ohike aho obe waakomwire garugeho oze aho oze omugategyereza mpaka obumwe Osange byarengire gatagarukire, hati osange omu wiiki ogakozeisemu emirundi nk'eshatu. Omwanya gw'okugira ngu wakozeisemu ebiro mushanju, osange wakozesamu ebiro bishatu ninga bina, amazooba agamwe gaabe gatariho. Obwire obu yaamara naakora omurimo ogu, aihiremu ebintu nyamwingi kandi naagira ngu takagirahoga gundi murimo, byona ebi aihiremu abiihire omu murimo ogu. Obwire obu mazire nanka ninkanika, obwire obu mazire ninkanika n'obu mazire nanka ninkora za fureemu, nibirungi tinkubaasa kugira ngu tinkoziremu birungi, birungi byo mbikoziremu ahabw'okuba. Nka nshomesizeho abaana bangye nigwo omurimo tinkuza kubiha ngu nyine ahandi ahu ndikubaasa kwiha nanka niho nkwiha abaana bangye boona nibashoma tinkuza kubiha ngu nyine ahandi ahu ndikubaasa kwiha nanka niho nkwiha abaana bangye boona nibashoma ahabw'okuba ogwo omukuru ari omu siniya sikisi mugyenzi we arikumukurata ari omu siniya siri arikukurata ori aha siniya siri ari omu siniya wani. Ondiijo ari omu purayimare seveni so nanka ebirungi mbiire nanka nkaguramu nkeyombekyera ntungiremu ebirungi tinkubaasa kugunyooma ngu n'omurimo mubi. Naagira ngu nangwa n'obu haakubaho ki takaabaasa kuruga omu murimo ogu ahabw'okuba enteekateeka ei ainiire omurimo gwe ogw'okukora frames ni mpango munonga kandi naakigumizamu n'omurimo ogu. Tinkubaasa kugira wasiwasi y'okuza omu murimo ogundi ahabw'okuba nk'oku naakugambira nti fureemu ezi niinye nkuburwa ki orimu obwire nimba niinyenda hati nk'ogwo mukama w'ezi naayenda igana ogwo ogwo mukama w'ezi naayenda igana naamukoreireho 40 zonka.